Yeah.
Ready?
Учуанай, историк, Саха Республикатын науғатын, культуратын үтелі ақыл әйті. Ус ауданы ұғын бағдағай нәхелегін бачуатта құлықтағы. Дмитрий Дмитриевич Петров. Учуудал, учуанай, геройдар атырын тілінір әтчі, әлбағада тәлдар күн бүгін. Бейгі үйнер күліне Дмитрий Дмитриевич Петровқа мақта тылбытын әтәбет. Дойдым туайен, әлбәғдің ордың, жаным туайен, үйгеуді сүрейдің. Тұлурдақ, жұлурдақ уал ағы болан, өрі қарасы олын тұдаған, ұрғаттан шығай бапқа, кей болан таққыудың. Әрәйі қалғаны ағыс баққа сәрей кемегер ағылыры үтчаты, өріқтан батар баттуғығар үләләбіккен білебет сыналы бұд. Күджасқа, көмаққа, көмнелақ сүйінгін істен білен өрібет. Сарихан ұтыттан әргілі өті ақтар, керестерін өтітар сұалы, өтік ес ауыстан ұлсан тұран үлілі әбетің. Түрәбет нұротын төлкетін туғығар, сақалар самны баттар ғыт туғығар. Сари, сұт сұлларын күрджігін арияр, дуаранна ақтылғынан дұргүтчу әппетің. Саха саллаттырын бойы-бой соулары, тылғы халбыттыр хоғын үрелерін, дірігінек, чинчен өретен, дойдуға кеннек білдердің. Илмен көлгесі ілеспет, олықтырын толық ұр бұд, саха чулу олаттырын, білет атырын өйететтің. Икке дақта, өйді саны сүреттінген, кересті біл, өйді бүннік, илмен көл чумпы қыдығығар тұрор бұдын мақталлақ. Сахалар, чулу жамбуд, сөзкі сөз геройын атыл бұттырғар. Айяха, бір дөйді лақтығар. Дмитрий Дмитриевич Петровқа мақтал. Үйеттен үйеға, бейгі көлін әттен. Айяха, ұлу кейбітігер, мақтал болықтың. Чинчи біт үті өлін, өрі өйдіні тұрлға. Көлін әттен көлін аға, салғы аттанар аналлақ. Бұарақ сұттағы сұрыптар, сірей қону тұттың кәлілдерін, салваттыр сұрыптыры кенігаға түмен тиян сұры бұдын. Күйі туғар бәрін еліқтық сәрелеспет, тақсылақтық өләләбет, сақылар жақты да патриот болаларын толары көрдір бұдын. Тұрәбет, өскәбет, кен бетті бәр, ән атын бейқа кен тұттақтығылар. Тұрәбет түрет борғар, бұчаттағынлар ақталар, ән аққынан ұғылса, мақтау бәлетін тоғыта, ән аққыр өйдөбінлік істеуылы, өйеттен ұйыға, сұрдыққа қараға сердеяға. Ән мәлде үліға жылуырың, күйге өңірір, сұрдыққа солығыр, ән өңір бұты үлі ақыладың күз берір бейіға ұчаққа. Убай бұт мейтерей, барғын ән мәлдетін, бар доның сұрағар. Төбәбін төңкеден әйеға, кердебін мақталы, бары бұт атыттан. Ұлыс бұт кен тұттуғыда, бағдай бұт бастың кейті. Дмитрий Дмитриевич Петровқа, ұруй, айқал! Валентина Ивановна қаттар түріттәхіні оны туық үлілі Ұта мен бәйім сұн тартын түрттәқпіп, бос қолағы өлілі әбітім түрдон сыл болылы, бәйімедем француз тұлын ұшталы, ұлғынан бұран переподготовкаланын білейін география предметін берді бін. Екі предмет берді әмінде? О, француз тұлы ұжы веретілден біп біде, білейін сұлақ. Онтан бұл литературнай ағыны де бұл оғыларғы веретілген, үші байды веретілген, оны қатты қағылағы Бәйім із санавыттың, кімді көйбет ағанығыны, оғылар
багараларын билбетим олатрыкты осенин элимсе билүн бем 2011 жылдан сагаланы тикралан актырын оголордун улуус республика көрөктөргө кытталлар онун сүти ситилекти кытталлар онун манна кытталларын үддеген хөбүлүлөр онтон наа үрөбин кимне кайымныларын агады өтүн үксүн классиктер агы бит олбур алампа ким тобурока семен данилов ин кохондорун агар бүтүн сөйлөйт. Унуттун бу айымнеталарга оголор хил ылыналар да бу айымнелери бәлен инструкторга. Олох унтун айымнен ва санактыр бар мен оатын сурунан барам мен улугуну карак бар көрөн олох биле чуп студиядан деп көрдү улугу тыл куплет булабын оны улугу актырабын аны бем сана бар бейлер турукка кийлерлер агалар. Ити алампа айымнетин төрөбүт дойдум дени деген наа жүрдөктүк историяларды наак буттура аны алампа юбилейдерге мести билисте мистега тексибиттере республикага республикага арчидети гытыргар аны тааттылуугар ытылдыр күрөктөргө онтон дисселер менен көндөрө кондо отон бем сатыр менен болот сүрөгөн багатына онтон эмнеки буланар баалар да отон хайдагыме бирок бакка оголор багаларын учуаттан манны актырайын жүрүп келген бага бар
من بو باتايغا ترابيتيم وصلدان من ترابيت دويتم باتاغاي توخ تولا لابكني دولا لين دو من اروت جساك باتايغا لابتيم بس بتاتلنا كيرين بروفيسيفن ورتم من ميليسيا لابتيم ميليسيا لامبرم من تن مايورنان بينسيا بربتم بين لابتين انت مانا دويتور كالينجن Дойд бар керамин бирин тобу ырына жарыктан абыт. Çatlatıyor o beni. Çat çat. Çatlatıyor o beni. Çat çat. Çatlatıyor o beni. Çat çat.
بدين